Eterna Paciuna Abballa, regina, abballa, che non sia serva Sbordetenne, abballa con il tango destelli Con il canto della luna La cunzia del planeta e il suo vento buttano E quando è giorno, già ballo Chianto e riso, spanno luce e calora Non addomannano perdono Abballa, sciato da vita Abballa, eterna Paciuna Abballa, sciato da vita Abballa, sciato da vita Abballa, sciato da vita